It says, "A friend loves at all times, and a brother is born for a time of adversity." Amen. Haleluya. Moya oyingcwele, haleluya. Andazi noba bawumfundi nje, ngoba ndibona uba ngoku uphethe le Bhayibhile yesiXhosa, andazi noba uzawukwazi ke ngokucacisela njani kunabantu abangayivanga le nto. That is why bendifuna ifundwe, iviwa ndim ngalaa ndlela. Cela ubaxelele ke. Asiva. 17. Umhlobo uthanda ngamaxesha onke, umzalwane uzalelwe imbandezelo. Amen. Hayi, ndiyabulela, mama uSobayeni. Ndaqonda ke ngoku, utata uSobayeni akakuva, ucinga uyarayima. Mzwasekhaya, sisaziso esi bawunkohla esisuka kuyo uThixo namhlanje. Haleluya. Enyanisweni kukhona ebendikulungiselele kona, ndithi ndiza kuphakamisa ngakho, but sendonqena ujabulisa wena, ndigxothwe emazulwini. Andiqashwanga nguwe, ndiqashwe ngamazulu. So uba ndizofuna ujabulisa wena namabhekisi, anibonile umphakamise njani namhlanje? Hawu, ndisuke ndiphelelwe ngumsebenzi mna phambi kwamazulu. Haleluya. Kaloku noYesu uba unkohla wenze imisebenzi ebengayithunyelanga apha ehlabathini. Haleluya. Ebese-eda nje ukuphakamisa izidalwa, ukubonisa abangaboni babone, angomsebenzi ebewuthunyelwe lowo. But ke ngoku kuba umsebenzi lwe bewuthunyelwe udlula phaa kulaa ndawo. Haleluya. Ingathi xa uthunywa apha endlini, awusuke uvele uthi usuke ngapha emathole uzojampa uzowapha kwam endlini, uqala ungene ngoku kuthukuzeka kanje. Igama leNkosi malibonga. Awuzuthi ke ngoku ubona uba kudlulwa apha, wena udlule, uyalinda kude kubhekeliswe loo nto ibivalile. Haleluya. Ubunamandla omncedisa uba makubhekele loo nto, uncedise udlule. Moya oyingcwele, umhlobo ukuthanda ngamaxesha onke. Haleluya. Utsho uThixo namhlanje, uthi umhlobo uthanda ngamaxesha onke. Enyanisweni, bazalwane basekhaya, mna bawunkohla, imini endizalwa ngayo ndiyayilibala mna, ndide ndikhunjuzwe ngodadewethu apha kooFacebook, ndibone sendixhonyiwe. Igama leNkosi malibonga. Kodwa ikhona imini esisimanga endingayilibali, ngu-2012, kwakuzi-12 zikaJuni. Ndathatha isitulo, ndaphakamisa isandla, ndamkela umhlobo. Haleluya. Sorry bazalwana, nindiva, andithi ndiqala uhamba icawe ngo-2012 kaJuni, besekudala ndisize ecaweni. Haleluya. But ngo-2012 ngoJuni andiyilibali ixesha, kwakungu-12, andiyenzi imisteyiki olibala laa mini. Haleluya. Ndamkela umhlobo. Igama leNkosi malibonga. Ndimamkela bawunkohla emveni koba ndithe ndakufika enkonzweni, ndafika wathi umntu oshumayelayo, "Apha siyifemeli." Wathi omnye xa iphakama, "Njalo nje singabahlobo." And njalo nje akekho umntu onoswela apha omnye khona. My God. Awu madoda, ndaqala ndahamba icawe ke ngoku. Amen. Kodwa ndithe emveni koba ndijongile uba yemani, he, akho buhlobo apha, kodwa ukhona umhlobo. Ndathi ndapha sedakeni ndangaliboni ibandla, he, kodwa wafika umhlobo wandonyula. Amen. Ah, ndaba sezintsizini ndangaliboni ibandla. Hey, ndalala ndingatyanga ndangaliboni ibandla, fika umhlobo athi naku. Ndaqala ngaloo mini bawunkohla ndazikhethela oyena mhlobo. Bawunkohla, ndafunda into ethi bathande bonke abantu abazebandleni. Nasi isaziso, mamelana. Kodwa hayi bonke abantu abasenkonzweni kumele babe nespace enhliziyweni yakho. Hayi. Abanye babantu abasondela kuwe basondela kuwe kuba befuna udumo, ngumntu wedumo, abezanga kule nto uze kuyo. Hey. Abanye baza kuwe kuba befuna ubonwa koTikTok. Jesus. Haleluya. Uva umntu ekhathazeka, yazi indlela wayethetha ngam ngayo uba uNkohla ndifike ebandleni ngoku utshintshile mani, akasandibizi nangesiduko eziya. Yamanihlukana noba uNkohla, intliziyo yakhe yamkela ifemeli yakhe, itsho yamkela umhlobo. Esakho ispace ucinga suka phi? Hlukana nokufuna i-attention kuthi xa sishumayela uba sikubizanga uyaqhekeka, sikhangelela umhlobo. Xa uze enkonzweni phumana nokuthi uze kubani, zazela uba uze kumhlobo. Haleluya. Ukhona umhlobo othanda ngamaxesha onke. I think itsho le vesi ithi uthanda ngamaxesha onke. Lo mhlobo awuthi wakhala ahlekise ngengxaki yakho, isithi le vesi yena ukhala kunye nawe nokuhlala nawe ngamaxesha onke. Wakuhleka akaphinda abhekele kuba sewuhleka, uhleka nawe enyanisekile. Wakuba sezimbandezelweni angene nawe, ngoyena mhlobo lo. Igama lenkosi ke malibonge. Baninzi abantu bonkohla bebengamazi umhlobo, but ngenxa yembandezelo bazana nomhlobo. Ingathi before siqala inkonzo yanamhlanje kulungile ukuzikhethela umhlobo. Imbangi ngoba ndikhetha umhlobo ayiba ndandinganxibanga bonkohla, ndandinayo ijoyini. Lungise ke ngolephatha. Ayikabi bazalwane ne? Ayikabi. Ngicela mama nikuxelele nje usecaba ukuthi ayikabi. Ya, ndandinayo nami ijoin ba uNkosi. The time ndihamba icawa. Hallelujah. Andithi lo mhlobo endizamamkelisa, ndizamamkelisa umuntu onganxibanga. Nonxiba ijoin ongenamhlobo makazokwamkela umhlobo. Haleluya. Yazi omnye umntu ucinga ndithetha ngomntu onganxibanga othi ndicela uze enkonzweni. Ye mani, nawe ugqibile, andazi noba unezipelete eziyi-10 zaseBhethesayida, but kulungile namhlanje uzokwamkela umhlobo. I know uba uNkosi ngamanye amaxesha xa sigcotywa besingagcotywa ngamanye amaxesha ngalaa ndlela kwakugcotywe ngayo uDavide. Haleluya. Kuba kujongwa ilingaphakathi lomntu. Sometimes sigcotywe kuba sikwazi ukwenza kakuhle enkonzweni, singajongwanga ngaphakathi. Haleluya. Deske sazofika kwezi zitulo zokugqibela, kodwa ingaphakathi labe lifile. Bazalwane, kulungile ukuzikhethela umhlobo. Andinandaba noba ungumfundisi, ushumayela oleveni abangaphi, andikhathalisekanga noba uyibhishophi, zikhangelela umhlobo. Waziwanga ukhubeka uthi namhlanje sikwenze kahle nje enkonzweni, because wena uzanga kumhlobo, uze kuthi enkonzweni. Haleluya. Mamela ke ngoku, ithi ke ngoku xa igqibezelwa umzalwane. Haleluya. Mama, ndizoyivala isaziso. Haleluya. Nizandixolela mna bankohla, ndisebenzi njengabanye abantu, ndisebenziswa zii-aerial, ikhona i-connection. Haleluya. Ya, ndisetyenziswa zii-aerial zamaZulu. Mandizoyivala le part. Ithi laa vesi esezantsi ibisetyenziswa mamhlobayeni, umzalwane uzalelwe imbandezelo. Haleluya. Yabona ngoku ndicela nindiphe iinamba zabantu babeniguqula nonke mabhedisayide, nethi ukhubeke kanye, yeka inkonzo for 3 months uyohlala kowenu. Umzalwane uzalelwe imbandezelo. Netuve kuthiwa kuthethwe ngawe, thatha ijoyini yebantu ejula kudodophile. Yamani, ndinike iinamba zalo mntu ayeguqula wayethe olu kholo alunambandezelo, ndimxelele no ubalahlile aba bantu osinika bona, lahlekile aba bantu. Igama lenkosi malibonga. Ke ndibona indlela abantu abakhubeka ngayo, bakhubeke kube nzima nothi mbolo sele kubona. Omnye adakhetha abantu athi mna sendiya kuba kusaphethe uba unkohla, uba bendiphethe lasini ngaba ndibonakala. Heyi, ndinike iinamba zalo mntu ayeguqula wena ijoyini, nika inamba. Haleluya. Haleluya. Xolise bawunkohla. Utye ixesha lakho. Haleluya. Amen. Xolise bandla. Ukunika ixesha. Kodwa ukhona umhlobo. Usamile nanamhlanje usavula izandla. Usathi usanithanda ngamaxesha onke. Usathi unithanda nokona kwenu. Usathi unithanda nokujongeleka phantsi kwenu. Usathi unithanda noba seningezonto. Kodwa usathi ungumhlobo. Noba zingaguquki iintaba. Hayi Nkosi yam. Noba ingakhi imifula. Kodwa yena uhlale ngumhlobo. Wadala izulu nomhlaba. Watsho wenza amaxesha. Kodwa yena wangaphili emaxesheni. Eyi. Ndiqonda uba nizondiva. Yena ba uNkohla wahluleka uphile emaxesheni. Awu madoda. Kodwa ukhona umhlobo othanda ngamaxesha onke.